Пирӗн республика питӗ меллӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Шӑпах чукун ҫул, шывпа автомагистральсем хӗресленнӗ тӗлте. Ҫавӑнпа та транспорт тытӑмӗн тӑрӑмӗпе аталану шайӗ пирӗн пурнӑҫа та витӗм кӳме тивӗҫ тесе палӑртрӗҫ паян Чӑваш Ен правительствин ларӑвӗнче. Министрсем республикӑри транспорт тытӑмӗ 2013-мӗш 2020 ҫулсенче еплерех аталанмаллине сӳтсе яврӗҫ. Чи кирли хальхи вӑхӑт ыйтнине тивӗҫтерме пултаракан автомобиль ҫулӗсем тӑвасси. Ҫавна май аварисен шутне чакарасси тесе уйрӑммӑн палӑртса хӑварнӑ Чӑваш Енӗн транспорт тытӑмне аталантармалли программӑра. Унпа Министрсен Кабинечӗн ларӑвне пухӑннӑ йыша республикӑн транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Янковский паллаштарчӗ. Программӑра малашлӑхра калӑпӑр 2016-2022 ҫулсенче 689 километр ҫӗнӗ ҫул тумалли таранах палӑртма пултарнӑ. Ҫав тапхӑр вӗҫленнӗ тӗле кашни яла асфальт ҫулпа ҫыхӑнтармалла. Лайӑх ҫулсем аварисен шутне чакарма тивӗҫ. Ҫавӑнпа та 2020 ҫул тӗлне унта вилекенсен шучӗ паянхи кунпа танлаштарсан 199 ҫын таран чакмалла. Паян республикӑра кунсерен 70 автомобиль ҫӗнӗрен шута илеҫҫӗ. Ҫак шут ҫулран ҫул ӳссе пырасси куҫкӗрет, терӗ Патшалӑх Канашӗн вице-спикерӗ Анатолий Князев. Уйрӑм ҫын транспорчӗ шӑпах питӗ вӑйлӑ ӳссе пырать. Ҫулсемпе иртсе ҫӳреме питӗ кансӗр. Ҫак ыйтӑва татса памашкӑн мӗншӗн программӑра нимӗн те палӑртман? ыйтрӗ Анатолий Пантелеймонович. Шел те, Янковский нимӗн те йӗркеллӗ ӑнлантараймарӗ. Министрсен кабинечӗн председательне Иван Моторина программӑра пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен чукун ҫул транспортне тӑвасси пирки пӗр сӑмах та асӑнманни тӗлӗнтерчӗ. Пӗтӗм ҫӗршыв Чӑваш Ен урлӑ Сапсан йышши пуйӑссем ҫӳреме пуҫласси пирки калаҫать. Пирӗн транспорт министерстви вара хӑнт та тумасть. Ҫӗнӗ магистраль валли ҫӗр уйӑрасси пирки хушу та пур. Федераци хыснинчен ун валли пысӑк укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Чӑваш Енӗн транспорт тытӑмне аталантармалли программӑра вара ун пирки нимӗн те палӑртман. Ыйтусем Янковский министр патне чылай пулчӗҫ. Анчах нумайӑшне вӑл хуравлаймарӗ. Ҫавӑнпа программа пиҫсе ҫитеймен тесе йышӑнчӗҫ. Ӑна правительствӑн ҫитес ларӑвӗ тӗлне йӗркене кӗртмешкӗн хушрӗҫ.